D asemmiḍ a wladi. Azul fell-awen. Azul akk d aḥmayan, anda ma tellam, wid i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-iɛuzzen. Azul d aḥmayan fell-awen. Alors, nebɣa kan ad nkumaṣi ciṭuḥ akkagi, أيضا قتلنا الأقباط في مصر الفراعنة. يعني أنتم مع الأسف الشديد، يعني أنا لا أتجنى على التاريخ، ولكن أنتم لستم عرب، يعني حقيقة، يعني أنتم، نحن عرب الجزيرة، نحن اللي غزيناكم، مثل ما غزينا أيضا نفس الشيء دول شمال أفريقيا كلها، دول شمال أفريقيا كلها، يعني أمازيغ وبرابرة، نحن غزيناهم بالخيل والسيف والقوة، وحولناهم وخيرناهم بين ثلاث خيارات لا ثالث لهما، يعني أما أنك تدخل بديننا أو نقتلك أو تدفع الجزية. وبالتالي لم يكن أمام هذه الشعوب الفقيرة أي خيار آخر إلا أنهم أقل خيار تكلفة أنهم يدخلوا بها. Voilà, donc azul fell-awen, azul, azul a Juba Azwaw, azul i warrac n Buzgan, Taẓrut, azul i warrac n Teẓrut, azul d aḥmayan. Donc, tettwalim, Aɛrab ara wen-yeqqar, les Algériens, neɣ les Kabyles, arabo-baathistes, neɣ anda ẓer acu, amek awen-semmiɣ, les Kabyles algériens, arabes, musulmans, baathistes, anda ẓer nekkini aṭas ad d-rnum si ar zdat, ḥirakistes, irkelli, a wen-yeqqar, wagi d Aɛrab, a wen-yeqqar a weddi, nesteɛmer-iken s ssif i nruḥ ar ɣur-wen, kunwi mačči d Aɛraben, kunwi d Imaziɣen. Maɛlic, la preuve, puisque شوفوا، راهو بيت ربي، شوفوا يا خوتي. شوفوا. الجامع مغلق. Wagi win ur nefhim ara acu yebɣa ad d-yini. Ad k-iqqar Beyt Rebbi. Beyt Rebbi, kecmen s waman. Yeɛni ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Meɛni ma d Beyt Rebbi, ur yezmir, a Rebbi kecmen-as waman s axxam. بيت ربي، شوف. Beyt Rebbi. شوفوا، راهو بيت ربي، شوفوا يا خوتي. Ddin n Ṛebb, amek tebɣiḍ ad tɛiceḍ d lǧens am wagi? Amek tebɣiḍ ad tɛiceḍ d lǧens am wagi? Ah, Beyt Rebbi. Axxam n Ṛebbi kecmen-t waman. Kan ad d-ina Beyt Ḥmed Aberkan. Maɛlic a sidi, nekkni d axxam n Bujḍar. Kecmen-t waman, iban. Beyt Rebbi kecmen-t waman. Ur ttmeyyizen ara même pas. Wellah ara ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ay atmaten. Yeqqur dayen, ur ẓriɣ ara kullec amek, Beyt Rebbi. Lǧameɛ anda ttruḥun ad ttakren isebbaḍen, ara ttawin lweqt s yiman-nsen, ad ttḍeyyiɛen lweqt di ddunit-nsen, Beyt Rebbi, yerna wwin-t waman, kecmen-t waman. Je sais pas, init-iyi-d ay inselmen, amek akka Beyt Rebbi wagi? Amek i t-kecmen waman? Amek akka Rebbi i kecmen-t waman s axxam-is? A wen-qqareɣ ukan d axxam n Ḥmed Aberkan, wellah a sidi ar d ṣṣeḥ ar zemren ad d-kecmen waman, mačči d aman kan ad d-ikcem. Ula d azulix ad d-ikcem. Maɛlic, mais Beyt Rebbi, mais c'est pas possible. Ruḥet a sidi. Atyan dɣa i xqat-mi-d mmekta. Yella yiwen, c'est un Kabyle. Yekfa les études, yettmenni ad d-yerwel ɣer Fransa. Ayɣer? Nniɣ-as ahat ur yufi ara lxedma. Tagi d yiwet. Tis snat, nniɣ-as ahat yerwel-d, yebɣa ad yerwel ɣef tneslemt. Tagi d tis snat. Nniɣ-as ahat yebɣa ad d-yerwel bac ad yekkes lḥif ɣef uxxam-nsen, iɣaḍ-it ma yettwali yemma-s, baba-s, i lḥif, yebɣa ad ten-id-isker. Wa yella yiwen da ur yeɣri ara, ur yeɣri ara, yettmenni diɣ ad d-yerwel. Qqareɣ-as ahat af tneslemt. Mara walaɣ akka, ma ad d-trewleḍ di tmurt-inna. Ur ẓriɣ ara ɣef acu, bac ad txedmeḍ mieux. Ayɣer ad d-trewleḍ bac ad txedmeḍ mieux? Amek dinna d tamurt n yinselmen, a sidi, normalement ad tesɛum lehna, ad tesɛum la liberté, ad tilim à l'aise, ad temyeḥmalem akk wway gar-awen. Yaxi Lqur'an Lkarim-agi inehhu ar lxir, Lislam-agi inehhu ar wayen yelhan. Meɛna bɣan akk ad d-rewlen, yeɣra yebɣa ad d-yerwel, ur yeɣra ara yebɣa ad d-yerwel. Ad ttmeyyizeɣ. Nekkini qqareɣ-as ɣef Lislam i yebɣan ad rewlen. Effectivement, deg uqerruy-is ɣef tneslemt i yebɣa ad yerwel. Meɛna ur k-t-id-yeqqar ara. Ad k-yeqqar pourvu que ad ffɣeɣ syagi. Maɛlic. Yella yiwen nniḍen, labas bih di tmurt. Yesɛa ssɛaya. Yesɛa ixxamen. Yesɛa tikeryas, yesɛa lmaḥellat. Yekkat amek ara d-yeffeɣ, ad d-yerwel ar tmurt. Asmi d-yewweḍ ar tmurt, asmi d-yewweḍ ar tmurt, twehhimeɣ acu ixeddem akka dagi. Asmi d-yerwel yeffeɣ-d di tmurt, uqbel ad d-yeffeɣ, nekk ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as puisque yesɛa. Xeẓẓer tura, yiwen c'est un étudiant, yufa ara lxedma, ad s-nini ahat maɛlic, yebɣa ad d-yerwel parce que ulac lxedma, yebɣa ad d-iruḥ ar dagi ad yaf lxedma, yiwen deg uqerruy-is ahat ad d-isker imawlan-is, wayeḍ ur yeɣra ara, yebɣa ad d-yerwel parce que yufa ara iman-is dinna, ahat i winna yesɛan, yesɛa tikeryas, yesɛa, labas bih, yesɛa lmaḥellat, yettnadi ad d-yerwel, yuɣ-d lviza, kullec, yerwel-d ar Fransa. Llan wid yeǧǧan kullec dihin. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, llant les familles ar semḥent. Sɛant izuɣar, sɛan ibaẓaren, sɛan lmaḥellat, sɛan kullec, ar d-rewlen, ǧǧan kullec dinna, ruḥen-d ar dagi. Alors dɣa dinna nniɣ-as wigi, c'est sûr, ur d-rwilen ara f lbaṭel, parce que sɛan iṣurdiyen, ma yebɣa ad yaɣ aǧadarm ad t-yaɣ, ma yebɣa ad yaɣ lmir ad t-yaɣ. D lekdeb, mačči ur yezmir ad iɛeddi, aburjwa di tmurt ur yettɛeddi ara fell-as lbaṭel. C'est pas possible. Akken yebɣu yili. Nniɣ-as wagi, c'est sûr ɣef tneslemt i d-yerwel. Puisque yesɛa ssɛaya, yesɛa kulci, labas bih, yerna yebɣa ad d-yerwel. Nniɣ-as ɣef tneslemt ahat i d-yerwel. Ɛmi d-yewweḍ ar dagi, ma temmugreḍ-t-id, ad k-yini qrib d Remḍan. K-yini ṣaḥa lɛid-ik. Neɣ as-tiniḍ ça va, k-yini lḥemdulillah. Ça va, labas. Ttxemmimeɣ, qqareɣ tura wagi, amek akkagi, amek, ɣef wacu d-yerwel ihi tmurt imi i d-yewwi tineslemt, ay d-ihedder s tneslemt dagi. Ay d-ihedder ɣef lɛid, ay d-ihedder ɣef wacu d-trewleḍ ihi si? Ɣef wacu d-trewleḍ? Ahaw xedmet deg iqerray-nwen tura kunwi, a wigi akk yebɣan ad d-rewlen si, ɣef wacu i tebɣam ad trewlem? Aha, nekkini rewleɣ-d ɣef tneslemt. Nekkini je le dis, je le redis. Rewleɣ-d ɣef tɛerbubt, rewleɣ-d, ur d-rwileɣ ɣef l'État algérien. Rewleɣ-d ɣef tneslemt, ɣef yinselmen, ɣef Lqur'an, ɣef ddin. Ɣef wagi i d-rewleɣ nekkini. Wagi, ur d-rwileɣ ara ɣef bac akkenni rwiɣ lḥif dinna, ur d-rwileɣ ara bac akkenni, ur ẓriɣ ara nekkini sɛiɣ d'autres idées, xedmeɣ, neɣ un savoir-faire d ẓriɣ nekkini, ad uɣaleɣ d flan u flan. Ala, rewleɣ-d di tmurt-iw ɣef tneslemt. Point barre. Rewleɣ-d ɣef tneslemt. Ur jamais iɛedda fell-i lbaṭel, jamais. Rewleɣ-d ɣef Lqur'an Lkarim, ɣef lmuslimin. Ma xuya lɛeqliya-nsen, neɣ akken ttɛicin, nekki ur yi-yeɛǧib ara lḥal. Ḥemmleɣ ad sweɣ, ḥemmleɣ ad iliɣ bien, à l'aise, ulac wa iḥettmen fell-i lḥaǧa. Wigi, ur ẓriɣ ara ma d l'hypocrisie, aya à partir n wass-agi, kra n win i yebɣan ad d-yerwel, neɣ kra n win i d-irewlen, ad yesɛu une idée deg uqerruy-is acuɣer. Ma ɣef tneslemt, ur tt-id-ttawi ara ar dagi, eǧǧ-itt dinna, xaṭer ma tewwiḍ-tt-id ar dagi, ad k-d-iniɣ la vérité, ur tettréussiḍ ara. Tu vas pas réussir. Tu vas pas réussir ta vie. Ad teqqimeḍ am lbaṭel-nni, neɣ am tneslemt-nni yellan dihin. Ttwaliɣ-ten diɣen, rewlen-d syihin. Rewlen-d ɣef Aɛraben, a sidi, ɣef tɛerbubt. Ur ssinen akk ad ihder taɛrabt. Dagi ttwaliɣ-ten gma ad d-kkren d Waɛraben. Aḥeqq Rebbi ar ten-ttwaliɣ gma ad d-kkren d Waɛraben. Ma mačči d Amerruki, d Atunsi. Ma mačči d Atunsi, d Uẓɛara. C'est incroyable. Trewleḍ-d syihinna, truḥeḍ-d ar Fransa. Donc Fransa tif tamurt-inna-inek. Uɣal am Fransa. Adapte-toi. Trewleḍ ar Kanada, uɣal am nutni. Puisque trewleḍ-d ar tmurt-nni. Ur zmireɣ ara ad d-rewleɣ ar Fransa, ad ɛiceɣ algérien. Ur zmireɣ ad d-rewleɣ ar Fransa, ad ttẓallaɣ. Parce que ẓriɣ ɣef tneslemt akk i d-trewlem. Twalam akk d acu tesɛedda fell-awen. Mačči ɣef l'État algérien i d-trewlem, d lekdeb. Trewlem-d ɣef tneslemt, deg uqerray-nwen trewlem-d akk ɣef Ṛṛasul Muḥemmed, ɣef tneslemt, ɣef Allahu Akbar, ɣef leǧwameɛ, ɣef lmizirya-nni n tneslemt i yeddawaren, yeddawaren, mi tekfa taɛacurt d lɛid, mi yekfa lɛid d Remḍan, mi yekfa lɛid tamecṭuḥt, ur ẓriɣ ara d acu n ccwal nniḍen ara d-innulfun. Ɣef annect-agi akk i d-trewlem. Wellah ar lukan ulac tineslemt, aḥeqq Rebbi ma trewlem-tt-id. Axaṭer lukan ulac tineslemt, ad tɛicem bien. Ar dagi wen-d-ttedduɣ, justement. Lukan mačči d tineslemt, vous allez vivre akka ttɛicin di Fransa. Tranquille, lehna. Aql-i tura d axeddam weḥd-i, deg yiḍ, ulac acu ara tugadeḍ. Lukan dinna i tmurt, wellah ma yi-d-fken cceɛr. Ur ɛusseɣ amagazin. Wellah ma ɛusseɣ amagazin din. À toute la nuit, a winnat, ma tkumaṣiḍ lxedma. 80 kilos, la fin du mois, 55 kilos neɣ 30 kilos, deg uḥebber, lqut ak-yerẓag. Ad tɛasseḍ amagazin weḥd-k, mebla leslaḥ, mebla ayen. D lekdeb akk. Ma s leccer ur ttɛassaɣ ara i tmurt-nni. Déjà lǧameɛ, anda tellam kunwi ay inselmen, anda yella Allah, Lbayt Allah-agi teqqarem akka, kecmen s waman. Isebbaḍen-ik ilaq ad tawiḍ yid-k l'antivol, ad ten-tciddeḍ ar upilier, neɣ ma ulac ad k-ten-akren. Déjà daxel n wexxam-ik, ma ur tesɛiḍ ara les barreaux n wuzzal ad tessergigiḍ. Ma ur tesɛiḍ ara lḥiḍ, le parpaing n 3 mètres ad tessergigiḍ. Ma ur tesɛiḍ ara une porte blindée ad tessergigiḍ. Safi, ɣef wacu d-trewlem? Dagi nekkni ixxamen-nneɣ d ddjaj akk, lukan qrib ɣer beɛḍ deg ixxamen dagi, d ddjaj akk. Ulac, ulac, ulac akk les barreaux n wuzzal. Atan dɣa yiwen uxxam juste en face, ulac les barreaux n wuzzal. Ahan, rez-de-chaussée, premier étage, ulac les barreaux n wuzzal. Wellah, ad awen-d-id-mleɣ ma yezmer ad yaweḍ, ma yezmer ad zoomiɣ, ha-t-a. Normalement, zemreɣ ad zoomiɣ. Non, je peux pas zoomer. Non, ur zmireɣ ad zoomiɣ. Ha-t-an. Ha-t-an uxxam dihinna. Ha-t, tlata ṭwiqan s wadda, tlata, snat. Ulac, ulac les barreaux n wuzzal. Ulac. Wama d igeryajen, ulac leḥyuḍ n lparpaing, d igeryajen akk, dihinna ulac akk, d ttjur kan i ẓẓan. Ayɣer ad tettfarem ayen, u yerna, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ma tkemmlem akkagi, wigi d-ittruḥun ar dagi, mazal-iten tabaɛen les boucheries n waɛraben ḥalal. C'est pas normal. Axi dihin yella ḥalal dihin, ayɣer ad t-id-tebɛeḍ ar dagi da? Amek trewleḍ dihin bac akka ad t-tebɛeḍ ar dagi, ad truḥeḍ ar ibucriyen ḥalal? Tumneḍ aɛreb ad k-izzenz ḥalal. Tumneḍ ineslem ad k-izzenz ḥalal. Nekkini walaɣ ḥalal anda i ten-ttawin. Kif kif, ama anda d-ittawi Leclerc, anda d-ittawi Lidl, rranǧis akk i d-ttawin, ay ibucriyen inselmen. Wagi yettazzalen akka ttawin-d zeɛma ḥalal. Ad ttwaliɣ-ten, ẓriɣ d incroyable, ur setten ara ayen nniḍen. Ḥalal, ilaq ad iruḥ ar waɛrab, ar waɛrab-nni t-id-iquqren di tmurt-is ad d-yaɣ aksum. Wellah ma tettneḥcamem ma d kunwi d lɛibad. Ur sɛiɣ akk acu tettxemmimem akk. Tineslemt trewleḍ-d fell-as. Truḥeḍ-d ar Rebbi Irumyen. A Rebbi Irumyen-agi mačči d ineslem, ah. A Rebbi Irumyen-agi c'est un chrétien. Beddel ṣṣifa, beddel ssira, beddel lɛeqliya. Ad tneǧḥeḍ, ad terruysiḍ. Ma yella tettabaɛeḍ-iyi taḥeṣṣirt-nni k-id-isrewlen, neɣ tettabaɛeḍ-iyi Allahu Akbar-nni tekkateḍ aqerruy-ik ar lqaɛa, tu ne vas pas réussir. Wa nwala-ten dagi ur réussin ara. Nwala-ten, c'est des responsables, c'est des responsables d aɛraben, ur ttẓallan, ur yelli ma ad ikker les boîtes de nuit, pixu, ayen, ils ont réussi leur vie. Ma kra n win ay itebɛen tineslemt, même dagi, vous allez pas réussir. Ur d-uqal lmeɛna-k, ah, wagi bac ad k-ssakiɣ. Je n'ai rien contre tineslemt-inek, inek keččini, ah. Je n'ai rien contre tineslemt-ik keččini. Fehmeḍ? Je n'ai rien contre tineslemt-ik, inek. Nekkini mačči inu de toute façon. Moi, je suis kabyle, mačči d aɛrab, tineslemt s taɛrabt, nekkini mačči d aɛrab, sɛiɣ tineslemt-inu nekkini, sɛiɣ ddin-inu nekkini, n uqbayli. Ddin-inu nekki n uqbayli, iles-iw, ameẓẓuɣ-iw, afus-iw. Ma ɛawneɣ, refdeɣ, ṣeddqeɣ, ass azekka ad ttwarefdeɣ, ad yi-ɛawnen, mais ma utiliziɣ ifassen-iw i tiyita, ass azekka ad ttewteɣ ula d nekk. Aqemmuc-iw kif kif. Aqemmuc-iw ma yella rriɣ-tt i rregmat lɛibad. Ḥaca, ah? Mačči ad k-id-yergem wayen ad tessusmeḍ, irgem-ik-id, rgem-it. Iwet-ik-id, wet-it. Meɛna keččini ur reggem ara, ur ttaweḍ ara, ur kkat ara. Ba, ad tuɣaleḍ, imeẓẓuɣen-ik ad ilin tranquille. Ma d win k-id-yewwḍen, ulac dinna. Dinna xas ɛmer lfuci. Ḥlal-as ad tt-ilɛeb. Hata. Mi kečč ur ttaweḍ ara. Gezzmen iberdan, ad ttɛerrin. Anda? Tmurt n yinselmen. I tmurt teqbaylit, i la Kabylie. Tecfam-as-d akk. Zellun. Stirin ɣef Iqbayliyen. Wigi akk anwa? Axi, bilad lmuslimin. Axi, c'est un pays musulman. Chaque 20 sna, acu ara d-snulfun? Pourvu que ad k-sseɣlin ay Aqbayli, keččini mazal-ik ad txeddmeḍ akka ara igenni. Wihinna ulac acu ara k-d-yefk. Nniɣ-ak-id déjà, wihinna yefka-yak-d kullec. Yefka-yak-d lmux, imeẓẓuɣen, aqemmuc, inzaren, aldayen, ačamar, allen, ifassen, iqejjiren, tifednan, iḍudan, yefka-yak-d kullec. Ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad tnadiḍ, ad txedmeḍ la situation. Ur tettraǧu ara ad k-d-yernu, akka xeddmen nutni. Nutni deg wasmi d-lulen, ssuturen. Ssuturen lɛibad neɣ ssuturen Ṛebbi. Akka i xeddmen. Ad yessutur lɛibad toute la journée, ad iruḥ ad yessutur Ṛebbi diɣent. Voilà. Dayen. Suter, ula ad ixemmel ifassen-is ad iruḥ. Ad ixdem akal, ad ixdem ur ẓriɣ ara. Akken yebɣu yili. Mi nekkni ay atmaten, ndehhim timendeffirt. Nettemdeggar gar-aneɣ. Nxeddem les croche-pieds n way gar-aneɣ. Voilà. Mi d-yenṭeq yiwen yenna-d ṣṣeḥ, yenna-d ayen yelhan. A gma, ma trewleḍ di tmurt-inna, efk-iyi-d ssebba ɣef wacu d-trewleḍ. Xaṭer ur yi-d-qqar ara, ruḥeɣ-d di tmurt-inna, jamais truḥeḍ-d, trewleḍ-d. Ya, ula ɛemṛi d-ufiɣ un Kabyle iruḥ-d ar Fransa, irewel-d ar Fransa, d arwal akk i d-trewlem. Mais pourquoi? Pour quelle raison? Meyyzet. Ha, fket-iyi-d, fket-iyi-d, axa, je vous pose une question. Ayɣer i d-treggwlem? Ur yi-d-qqar ara ruḥeɣ-d ar Fransa, ha? Ur yi-d-qqar ara ruḥ-d. Zik-nni nekkni nettruḥu-d. Zik-nni, uqbel akk tineslemt-agi, nettruḥu-d. Nekkini ruḥeɣ-d 82, 83, nettruḥu-d, nettḥewwis. Imir ulac tineslemt, ur nettafeḍ ara deg ubrid s iqenduren, s ičumar, ulac. Armi d asmi d-nufa tineslemt, nerwel i d-nerwel. Nekkini rewleɣ-d après. Rewleɣ-d ɣef fell-asen, ɣef tneslemt, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ. Mais ass-agi ur ttqerrib ara ɣur-i Fransa. Impossible. Impuḥal. Dagi, ay atmaten, mi sen-yemmut wabɛaḍ, soit t-meḍlen deg le cimetière musulman, et pourtant yerwel-d dinna ɣef les musulmans. Yerwel-d ɣef les musulmans, ad iruḥ ad imḍel dagi, le cimetière des musulmans. Wa yemmut wabɛaḍ, ad ceɛlen takaṣat n Leqran, ad ceɛlen takaṣat n Leqran, init-iyi-d, yeɛni, ma yecbeḥ wannect-agi neɣ xaṭi. D acu-t wannect-agi? Mais c'est de l'incroyable. Nekkini walaɣ-tt tagi kan i d tidet. Ayen nniḍen akk d lxerṭi. D ul-ik ara ad tessiyeḍ, ad tesfeḍ ul-ik, ad tessirdeḍ ul-ik, ad tnitwayeḍ ul-ik, bac akken lmux-ik ad yizdig, ur teskiddibeḍ ara i wul-ik s lmux-ik, neɣ ul-ik ad yeskiddib i lmux-ik. Trewleḍ-d ɣef tneslemt, point barre. Ulac ur d-terwileḍ-nni ɣef tewwi-nni, ɣef ddin n Ṛebbi. Trewleḍ-d ɣef tneslemt. Aqbel-itt neɣ eǧǧ-itt. Ṣfu ul-ik, ad yethedden leɛqel-ik. Ṣfu leɛqel-ik, bac akken ul-ik ad yizdig diɣen. Soyez pas hypocrite. Dihin, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, truḥeḍ-iyi-d ar dagi, la ilaha illa Muḥemmed Rasul. Non. Ula ur d-truḥeḍ ara, trewleḍ-d dihin. Trewleḍ-d. Acu n ssebba ɣef i d-trewlem akk ay Iqbayliyen? Aha, fket-iyi-d. Wigi yettẓallan akka, ay inselmen, a Kabyle i d-iruḥen ɣer Fransa, ɣef acu d-trewlem? Aha, init-iyi-d ɣef acu d-trewlem. 100% deg-wen trewlem-d. Ɣef acu? Ɣef temɛict i tettɛicim dihin. Tamɛict i tettɛicim dihin, wukud? Anwa tt-isselḥuyen? D tineslemt. Ǧazair muslima, ɛarabiya. Teqqar, ma trewleḍ-d ɣef taɛrabt, qqaren-ak, si on t'arabise, tu deviens musulman, si on t'islamise, tu deviens arabe. Donc, trewleḍ-d ɣef tneslemt i d-trewleḍ. Ma trewleḍ-d ɣef taɛrabt, tugadeḍ ad tuɣaleḍ d ineslem, donc trewleḍ-d. Ma trewleḍ-d ɣef tneslemt, tugadeḍ ad tuɣaleḍ d aɛrab, trewleḍ. Ur d-trewleḍ ara ɣef lmizirya neɣ ɣef winat. D lekdeb. Ma tebɣiḍ la vérité, ay Aqbayli, xdem-itt deg uqerruy-ik. Err-itt deg uqerruy-ik. Aha necfu acu k-d-iqqar Dadda-k Ḥmed. Ass-a lliɣ, azekka ulac-iyi. Ṣfu ul-ik d lmux-ik, lmux-ik ṣfu-t diɣen, bac ad k-ifhem wul-ik, mbeɛd ul-ik d lmux-ik ad thedrem ensemble, iles-ik diɣ ad d-yettak ayen yelhan, ainsi de suite, ad tgerrzeḍ. Ma yella teskiddibeḍ i wul-ik, neɣ ul-ik yeskiddib i lmux-ik, jamais ad d-tban fell-ak tafat. Ruḥ ar Fransa, neɣ ruḥ ar Kanada, ruḥ ar Marikan, ad teqqimeḍ toujours d taɛtaɛ. Ad teqqimeḍ toujours d luhluh. Ur tettbeddileḍ ara. D'ailleurs, même dagi tura, Tiṛumyin ur ttaɣent ara Iqbayliyen, parce que aqerru-nsen yewwi-d tineslemt ar dagi. Ad tt-ittɛassa, la jalousie, ssiɛqa, aynat, bon débarras. Neɣ ad tt-ikellex. Tinna, ad ixdem lekwaɣeḍ bac ad d-yawi tineslemt. Ad iruḥ ar tmurt ad d-yawi tineslemt. Tin akken ara yerkeḍ, xaṭer tameṭṭut taqbaylit, ma terkeḍeḍ-tt, ṣafi d acu keččini, d ineslem neɣ ala? Nettat diɣ ma teqbel, d tineslemt. Voilà, ṣafi ad tkellxeḍ taṛumit dagi, ad k-texdem lekwaɣeḍ, mbeɛd ad s-tebru, ad tɛunuḍ akk, faqent akk. De toute façon, ur tettgerrizem ara Leqbayel, madam ur tuqimem ara i l'opinion-nwen, ur zeddig ara, ur zeddiget ara tmuɣli-nwen, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, a xuya, ṣfu gar-ak d Ṛebbi, a sidi. Ṣfu gar-ak d Ṛebbi. Gar-ak d Ṛebbi, ini-as a Ṛebbi, rewleɣ-d ar Fransa, ɣef tneslemt, ur tt-ttabaɛ ara, ur ttabaɛ ara Iɛerbuben, terwel-d ɣef Waɛraben, ur ten-ttabaɛ ara dagi. Ad k-ttwaliɣ bla Ṛebbi Muḥemmed, ay atmaten. Ara yesqizziben i Waɛraben n Leqbayel, ar d ayen ur ttamneḍ ara. Twehhimeɣ deg-s. Ituci-d la main yiwwas d aɛrab, par hasard. Imir, imir ṭṭfeɣ taqerɛet n lbira, ssardeɣ afus-iw zdat-s. Ur ḥwaǧeɣ ara, xuya, ajeǧǧiḍ-ik. Anda llan, ma ileḥḥu-d sihin, ad rreɣ akka. Da akka ad sleɣ i tmeslayt-nsen, a xuya, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-tiniḍ ssalamu ɛlikum, neɣ, ala, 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 ur yi-d-qqar la ssalamu ɛlikum-inek, akka xeddmen dagi tura. Xertaɣ usqizzeb. Xertaɣ usqizzeb, ili-ken d irgazen a Leqbayel. Ili-ken am zik. Ass-agi ṭṭfen-d fell-ak ssif. Zik-nni meqqar ruḥen s ssif, ruḥen d anat, neqqen, azellun. Tura acu i xeddmen tura? Ur tzemreḍ ula d keččini, neɣ ala? Fiḥel ma nniɣ-d. Zmer i yiman-ik. Ad twaliɣ tkeččmem-d ar les lives iɛerbuben d Leqbayel, ad sen-tesqizzibem. Ad tekkatem deg waytmaten-nwen. Aṭas i yellan. Ẓriɣ d acu akka k-semmiɣ aḥerki. Aḥerki lukan ẓriɣ ara txedmeḍ lgirra neɣ acu, a sidi trewleḍ, ẓriɣ ara, c'est pire. Aql-ak en guerre, terra-k tmara, tuɣal, tura c'est pire, aql-ak libre. Aql-ak libre. Ur ẓriɣ ara amek ad k-semmiɣ. Ad d-nesnulfu isem iɣelben aḥerki. Ilaq ad multiplier par 10, aḥerki multiplier par 30 neɣ anda ẓriɣ, ad d-nesnulfu بعض ismawen i kunwi yellan libre. Libre, mačči di lgirra i tellam, ad truḥem ar les lives iɛerbuben ad sen-tesqizzibem. Wa tekkatem deg waytmaten-nwen. Wa tekkatem ɣef tmurt taqbaylit, ad tekkateḍ i yemma-k, i baba-k, ur tsetḥaḍ, ur tneḥcameḍ. Arrêtons. Voilà, ad d-iniɣ tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen arkulli. Nezmer ad d-nernu kan ɣef wayen iḍerrun akk i tmurt, twalam l'armée, tamurt truḥ deg-sent, tamurt truḥ, truḥ. القائد الأعلى للقوات المسلحة وزير الدفاع الوطني تخصيص غلاف مالي لتشييد تمثال يخلد تاريخ هذا البطل الفذ الذي لا تزال شخصيته وإنجازاته العظيمة. Voilà. Tamurt, ay atmaten. Tamurt truḥ deg useggax, truḥ deg winat, ha? Lbayt Ṛebbi, keččment waman. Ad nuɣal d armi d lǧameɛ-nni diɣen. Taǧǧa wen-d-sekneɣ ayen nniḍen, pire que ça. Anfa i lǧameɛ-agi. Ad nruḥ anda. Ad nruḥ anda akkenni qerriḥet. Qerriḥet ad tettwaliḍ, ad tagadeḍ. Akkagi ad xedmen timtal Lmir Ɛebdelqader. Voilà. Wigi d acu-ten wigi? Axi, muslimin. Donc ma trewleḍ-d même ɣef wigi, trewleḍ ɣef inselmen. Donc ili-k ṣṣfu aqerruy-ik. Trewlem-d ɣef tneslemt. Parce que wigi, anwa ttabaɛen wigi? Ur ttabaɛen ara kečč ay aqbayli. Ttabaɛen, ẓram anwa. Tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen. Smeḥt-iyi kan ussan-agi, j'étais absent parce que d axeddam, xeddmeɣ deg yiḍ. Donc gganeɣ la journée, wellah ma ttestafiɣ souvent. Tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen. Kunwi akk inudan fell-i daɣen. Tanemmirt-nwen.